Aastaks 2050 plaanib Eesti riik renoveerida kõik kodud ja majad energiatõhusalt ja nutikalt. Selle eesmärgi saavutamiseks on üldjuhul vaja teha tervikrenoveerimist. Keeruliseks võib see osutuda aga just kultuuriväärtuslike ja ajalooliste hoonete puhul, kuid kindlasti ei ole see võimatu. Külli käis paari objekti uudistamas ning selgus, et kõik on siiski võimalik. Tallinna tüüpi elamu kallal Kalamajas käivad hetkel fassaadi restaureerimise tööd. Kititakse võimalikud augud ja praod laudises ning värvitakse üle linaõli värviga. Kui tal on algselt olnud kindla profiiliga rõhtlaudis ja püstilaudis ja kõik karniisid ja piirded, siis meie eesmärk ongi puuduva olevast teha koopiad ja siis need asendada ja maksimaalselt säilitada siis vana. Kultuurimälestisena arvel olev maja on ehitatud enne teist maailmasõda, mil energiatõhususest ja energiamärgistest ei rääkinud veel keegi. Loomulik ventilatsioon toimis läbi puitakende ja ainsaks soojustuseks oli palgivahede korralik tihendamine. Selge see, et tänaste standardite kohaselt võib sellises majas külm olla ning küttearved liiga kõrged ja ebamõistlikud. Küll aga saab ka mälestistel energiatõhusust parandada, lihtsalt tuleb meeles pidada, et seda ei saa teha nende tunnuste arvelt, mille pärast hoone mälestis on. Laias laastus tähendab see seda, et hoone arhitektuurne välisilme ja iseloomulikud eenduvused, taanduvused peavad säilima sellisena, nagu need on. Ja sageli tähendab see seda, et hoone välisfassaade ei saa soojustada, aga see ei ole ka reegel. Et on lihtsama fassaadikujundusega hooneid, kus on teatud määral soojustamine väljast fassaadide puhul siis võimalik. Eesmärgi täidab ära see tuuletõkke kangas, et kui sealt alt eelnevalt palgivahed korralikult ära takutada ja kangas korralikult kinnitada niimoodi, et liitekohad on teibitud, akne ukseümbrused on teibitud, et siis tegelikult selline tuulekülm, mis on ka oluline tegur, maja sooja püsimusel, et selle me saame tegelikult ju peatatud. Sooja kadu vanadel majadel toimub ka läbi horisontaalpindade ehk soojustada tuleks kindlasti pööningu vahelagi ja keldrilagi. Ka vanad puitaknad on need, mille vahedest võib küll maja sisse tungida. Kui nüüd rääkida majast tervikuna, siis hästi suure efekti annab see, kui inimesed korrastavad oma aknaid. Et meil Eesti kliimas on pigem kaheraamsed aknad. Välimisele aknaraamile saab panna pakettklaasi. Aknad saab korralike plastiktihenditega ära tihendada, et see annab väga suure efekti. Need on sellised põhilised meetodid, kuidas vanamaja sooja pidavaks saada. Samas on ajalooliselt väärtuslike hoonete puhul võimalik võtta kasutusele ka kaasaegsed lahendused, mida oleme seni võib-olla harjunud nägema pigem uuemate majade renoveerimise juures. Näiteks mõni kaasaegne küttesüsteem, soojustagastusega ventilatsioon või miks mitte ka päikesepaneelid. Kodutänavamaja ei ole küll mälestis, kui tasub miljööalal. Kuna hoone sai sõja ajal pommitada ning ehitati uuesti üles pärast sõda, ei olnud hoonel väga palju ehitusaegseid originaalosi, mida säilitada. Hoone korda tegemisele võis seega pisut vabamalt läheneda. Renoveerimisel eemaldatigi nõukaaegne krohvikiht, maja soojustati väljaspoolt ja peale pandi uus miljöösse sobituv puitlaudis. 40% kogu töödest maksis kinni KredEx. Väga kehvas seisus oli tõepoolest alguses see maja ja kogu fassaad oli ka auklik ja tuli nii vihma sinna sisse, kui tuul puhus läbi. Majal soojustati ka sokli osa ja katus, välja vahetati kõik aknad. Lisaks paigaldati soojustagastusega ventilatsioon ning loodi ka ühtne gaasiküttesüsteem. Kokkuvõttes on maja pärast korda tegemist liikunud energiaklassist F energiaklassi B. Aga vaatame siis üle teie maja kütteruumi, et keldris on siis selline väike ruum ja siia nüüd siis selline ühine küttesüsteem paigaldatud. Ja et mis küttega? Gaasikatel ja siis vesi soojendatakse ka siis selle kaudu. Millised lahendused enne korterites oli? Oli nii elektrikütted kui gaasikütted kui võib-olla üldse kütte mitte kasutamist, kui näiteks keegi ei elanud sees, oli vahepeal pikalt ära, et siis oli kütte üldse väljas. Et see ei ole ka hoone sisekliimale hea, et nüüd on ta igal juhul ühtlasem. Ma võin öelda, et see vahe on märkimisväärne, kui oli näiteks elektri radiaatoritega kütmine,
et siis põhimõtteliselt tuba oli ikkagi külm ja arved olid meeletud, et nüüd pole siis kumbagi. Tuba on soe ja arved on ikkagi sellised jõukohased. Eesti suurem eesmärk on jõuda aastaks 2050 nii kaugele, et kõik meie kodud ja majad on targalt ja energiatõhusalt korda tehtud. Selleks on loodud ka Life IP Buildest programm, mis uurib Eesti hoonefondi energiatõhusust ja renoveerimisvõimalusi. Selle juures töötav Antti Hamburg leiab, et vanadel majadel, sealhulgas mälestistel, on võimalik saavutada uue hoonega võrdväärne energiakokkuhoid. Igale ajaloolisele majale tuleks aga selle tarbeks läheneda individuaalselt ning mitte karta ka väljaspoolt soojustamist. Et ei tasu kaitsta seda, mis ei ole väärtuslik või siis et seal seada nii-öelda liigseid takistusi, vaid pigem vaadata seda, et mis ja kuidas on võimalik neid elemente säilitada siis, kui näiteks väljapoolt hooned soojustatakse ja pigem orienteeruda just nende lahenduste leidmisele. Ka uute tehnosüsteemide paigaldamine on vanades majades võimalik, seda enam, et hoone ajaloolist välisilmed see üldjuhul ei muuda. Kui me vaatame seda, et kuidas me seda küttesüsteemi näiteks renoveerima peaksime, siis meie esimene soovitus on see, et võiks olla ära lahendatud sentraalselt küte. Eks siis see, et kui meil on linnatingimustes, siis esimene variant oleks ikkagi minna üle kaugküttele, kuid säilitades ka ahikütte võimalus. Et praegu on võib-olla nagu halvasti siis kommunikeeritud ka seda, et ahiküttega hoonetes ei ole võimalik siis soostagastusega ventilatsiooni rajada. Et üks meie selline paraleeluuring toimub ka sellega, et kuidas siis ahiküttega hoonete soostagastusega ventilatsioon saaks toimuda. Et seal me näeme ka seda, et seal ei ole takistusi, et saab ventilatsioonisüsteemiga toimima panna soostagastusega ventilatsiooni. Tallinna ajalooliste hoonete ja miljööalade elanikud saavad aga esmase nõusaamiseks pöörduda linna muinsuskaitse osakonda või linnaosade miljööalade spetsialistide poole, et teada saada, milliseid töid maja juures ette võtta tohib.